Anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi jơt lĕ biă kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ta ƀu thâo kơnăl ôh kơ tơlơi phiăn. Yua anŭn tơlơi phiăn anai lĕ abih bang bruă ta hơdip lŏn čar ƀơi ta khŏm thâo kơnăl tơlơi phiăn tơlơi yan anŭn. Yua anŭn tơlơi abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang yua kơ Yuan grăp mơnit mông wơ̆t kơ Yuan kơ ñu pô ñu tŭ juă mơ̆ kơ tơlơi yua mơ̆ng ƀu thâo kơnăl tui hrăm ôh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Anŭn ră anai kơ lĕ ñu rŭng kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ tơlơi hrăm hrăm ar, tơlơi ngă bruă, laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi ñu ƀu brơi ôh kơ tơlơi truh anih mĕt wa. Anŭn ñu lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ đa lĕ ƀu Yuan. Yuan lĕ tơlơi ñu hrăm hrăm ar ñu tuh prăk. Ñu iâu hối lộ ƀing công chức nhà nước, anŭn kah thâo djă bruă, thâo hmâo bruă mă. Tơdah ôh hmâo tuh prăk ôh jing ƀu hmâo ôh djă bruă ôh, đa kiăng nao bác sĩ anai, đa nao bruă tơlơi mơ̆ng cơ quan anai, ñu khŏm tuh prăk hlâo. Ñu tuh prăk ƀiă ôh, 100 triệu, 500 triệu đĭ ñu tuh prăk. Tơlơi ană biă ñu dưi mŭt ngành anai ngành adih. Tui anŭn. Sem tơlơi ƀing ană biă ñu yua, ƀing ană kơnuk kơna ană ƀing ñu yua prăk tơlơi ƀing ană biă ñu thâo hrăm ar ôh mĕt wa. Yua tui anŭn ñu mă ƀing anŭn ñu cơ hội ñu iâu lợi dụng. Ñu yap đục nước béo cò. Yua kơ tơlơi đục nước béo cò, yua kơ ñu lợi dụng tơlơi ñu ƀu thâo hrăm ar anai yua tơdah arăng truy tố kơ ñu. Hiư̆m pă ñu lĕ pô anai ƀu sa thải kơ yua bruă mơkŏn. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai ñu dŏ mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư ta anai lăm lĕ hơdră chiến lược kơ ñu lĕ ñu áp đặt vì tôn giáo. Kơ tơlơi tự do tôn giáo, tự do thông tin, tự do báo chí. Tơlơi anŭn lĕ áp đặt kơ, áp đặt tơlơi tơm tiap tơlơi hơdră kơ bruă hăng tơlơi keh kăl tơnap kơ ñu. Ƀu djơ̆ keh kăl ƀơi anăp mơnuih ƀuôn sang, mơnuih pôl lŏn čar Việt Nam ôh. Anŭn hơnai mơ̆ng anih lŏn čar tač rơngiao kơ tơlơi arăng trŭn mŭt tơma ƀing ñu iâu thông tin không biên giới. Mŭt tơma tơña sem lăng. Tăp năng ƀing ñu hyu ngă, ƀing nhà báo anŭn lĕ ñu hyu ngă đa hyu blơi kơtor, đa hyu sĭ krem, đa lŏm ta kơ tơlơi ñu mŭt tơma. Ñu thăm dò abih ƀơi kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi hiư̆m pă ñu iâu chính quyền với người dân, kơ tơlơi yua kơ hmâo, kơ tơlơi sĭt mĭt ƀu hmâo thỏa thuận kơ tơlơi mơ̆ng mŭt tơma hrŏm hơbĭt kơ tơlơi sĭ mlĕ ƀôdah tơlơi pui ƀơ̆ng, ƀôdah tơlơi tŭ ơm hơbĭt ôh tơlơi Đảng Cộng sản anai. Anŭn anai rĭm thŭn tăm lĕ ñu arăng pơdah đĭ kơ bruă anai lĕ, mơi răk brơi ih biă, pap ñu brơi. Răk tơlơi Yuan. Anŭn tơm hrăm ar arăng pơdah arăng mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ñu iâu Hoa Kỳ chỉ trích chính sách ñu iâu hai mặt về tôn giáo của Việt Nam. Hiến pháp và luật pháp Việt Nam công nhận quyền tự do tôn giáo. Tuy nhiên, trên thực tế, chính quyền diễn giải tùy tiện và trong một số trường hợp đã giới hạn quyền tự do tín ngưỡng. Trên đây là nhận định của bản phúc trình của Việt Nam lừa phỉnh toàn quốc, nhưng trong đó họ nói tự do tôn giáo và tín ngưỡng ở Việt Nam. Anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă kơ tơlơi ñu pơhiăp, ñu diễn giải kơ bruă tơlơi tự do ñu lĕ kiaŏ ñu iâu mơ̆ng kơt diễn giải. Yuan ñu lĕ diễn ta lĕ kiăng pơdjơ̆ hăng tơlơi phiăn tơpul kơ ñu mă bruă. Ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn luật quốc tế ôh. Anŭn arăng lĕ tơ ñu lăm plư ƀing mơnuih čar rơngiao đôč. Thực tế trong nước Việt Nam ƀu hmâo tơlơi tôn giáo ôh. Tơdah tôn giáo ñu lĕ, tôn giáo ñu đều bình đẳng ñu lĕ, trước pháp luật. Tôn giáo kơ ñu anŭn. Ñu hiư̆m pă tôn giáo đều bình đẳng, bình đẳng tôn giáo anŭn, tôn giáo là chung anai yơh, tôn giáo Phật giáo Hòa Hảo, lĕ kơ Phật anai, Cao Đài anai, Tin Lành anai, Mennonite anai, ñu kiăng hrŏm hơbĭt yơh. Ƀu Phật ñu djơ̆ mơ̆ hăng Tin Lành. Lĕ Công giáo ñu djơ̆ hơbĭt mơ̆ hăng Tin Lành. Ñu pha ria thâo. Sem ñu kiăng hrŏm hơbĭt yơh. Ƀu hmâo pôl anai ƀôdah pôl adih ôh kiăng đaŏ. Trước tiên ñu thờ Đảng trên hết ñu lĕ. Lĕ thờ Đức Chúa Trời sau ñu lĕ. Yua anŭn mơi hmâo rup hmâo video tơdah ih lăng kơ lĕ mơ̆ng trang mạng, kơ mơi trang cá nhân kơ pô, trang mạng xã hội răm dah lu mơ̆, kơ tơlơi ñu lợi dụng vì tôn giáo anai. Anŭn ană ƀuôn sang ta anai ƀuh mơ̆, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng vì tôn giáo anai, sem ƀu kiăng thơ kang ôh. Ih thâo mơ̆ tơlơi hiăp ană ƀuôn sang Dega ta. Ñu lĕ čang ta dŏ hăng Yuan anai ñu lĕ. Brơi ta hrăm tơlơi Yuan kơ. Brơi ta hrăm kơ pơtao hmâo hrăm tơlơi thâo. Hrăm mục sư anai ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Sem ñu ƀu thâo ƀuh, Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng tơ ñu. Ñu hrăm anŭn lĕ hrăm ƀu djơ̆ hrăm kơ tơlơi sự cứu rỗi ôh. Ƀing ñu pơhrăm ñu iâu sự lừa dối chính Đức Chúa Trời của họ. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi ñu pơhrăm hiư̆m pă, tŭ bruă djơ̆ ñu ƀu ngă, tŭ bruă ƀu djơ̆ đôč ñu ngă. Kơ̆t bruă ƀu djơ̆ ñu ngă, bruă lĕ djơ̆ ñu mă pran jua ană ƀôn sang kiăng thâo tuh jia. Tuh jia nao pơyơr kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng, ñu mă tơlơi anŭn kah ñu hmâo prăk. Rĭm sang jơnum ñu brơi mơnuih ngă sang jơnum hmâo tơm rĭm plơi hmâo mục sư. Ih hmâo mục sư kah ih tui dŏ hyu plơi dih plơi anai. Anŭn anai lŏn čar Việt Nam hơnai pơkơtưn tăm ñu pơhrăm pơhrăm mục sư. Đa đu nao čar anai, đa nao čar dih kông kăp kơ ñu kăp brơi. Tơdah ih ngă mă bruă rơgao amăng tơlơi đảng kơ ñu lŏ ƀu tŭ ư, anŭn lĕ ñu ih sơ. Hiư̆m pă ƀing pơkơdơ̆ng đảng ñu, lĕ ñu či mă kơ ih. Yua mơsĕ tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi đaŏ, laih kơ tơlơi bruă mă, hăng tơlơi kơnuk kơna hăng mơnuih, tơlơi đaŏ, djă tơlơi đaŏ. Ih thâo mơ̆ ană ƀôn sang ta anai, mục sư ñu ngă mơ̆, laih công an bí mật ñu ngă mơ̆, thậm chí chức ñu pơ đảng ta hmâo mơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk tlâo trĕč. Yua tui anŭn mơnuih ană ƀôn sang ƀing mơnuih Yuan, Jrai lĕ ƀing mơnuih sek pek, mơnuih ană čô čĕ anŭn, lĕ mŭt pôl đaŏ anŭn. Ƀu thâo, thâo mơ̆ mŭt lĕ đaŏ đôč. Prăk ñu pơyơr prăk anŭn tŏng lĕ ñu hội anŭn ƀu djơ̆ ƀơ̆ng, tŏng lĕ ñu hội anŭn ñu lĕ, tŏng lĕ hội Việt Nam. Anŭn prăk amăng sang jơnum, mơ̆ tơ ñu mơ̆ 50 triệu. Hơblan. Ñu mă 50 triệu hiư̆m pă, ñu či tŏng lĕ ñu hội 30 triệu. Laih dơ̆ng ñu tuh kơ gah ƀing kơnuk kơna, ƀing ñu iâu an ninh dŏ. Prăk tơ anŭn sel đôč yơh. Ñu tuh mơ̆ tơ ñu 30 triệu, 60 triệu mơ̆. Laih dơ̆ng ñu tuh dơ̆ng 10 triệu dơ̆ng. Pơ ñu đe biă, ñu biă ƀing čem, ƀing kơ tơlơi mục sư. Ƀing tơlơi dŏ hyu, ƀing djă bruă hơgŏm kơ ñu anŭn. Dŏ amăng sang jơnum kơnơ̆ng pluh tơm triệu đôč. Yua tơlơi anŭn ñu hơdră kơ ñu tơ mă bruă hơnai cộng sản lĕ tơ ih ƀuh. Ñu ƀu pơhrăm ană ƀôn sang ta brơi tơlơi thâo. Hrăm hră mơar mơsĕ mơ̆ ih lăng yơh, rĭm plơi. Ană ƀôn sang Dega, hrăm hră lu pơmă. Samơ̆ yua hơget anih tơ anih 10, anih tơ păn. Tơ anih 12 tơ sang arăng rơmô, kiăng rơmô đôč. Tăp năng kiăng rơmô ƀu thâo hơnai hiư̆m pă kơ ngă. Phù hộ. Anŭn ƀu pă. Tŭm anŭn yơh ih brơi ngă. Dah ih kơtưn ƀu dah ih hmâo bruă ih nao bộ đội. Nao bộ đội anŭn kơ ñu brơi ih ngă, ih nao bộ đội anŭn ƀu djơ̆ ih ngă bruă, ih nao bộ đội ñu brơi ih ngă an ninh. Brơi ñu wai, ih brơi wai ană ƀôn sang ta dơ̆ng, čăm ƀing ană ƀôn sang ta dơ̆ng ñu brơi. Ñu pơhrăm anŭn mơ̆ kơnăm hrăm, tơlơi pơhiăp ñu ƀu djơ̆ hrăm kơ luật quốc tế ôh, ƀu djơ̆ luật hiến pháp kơ ñu pô ôh, ñu pơhrăm ih lĕ luật rừng ñu pơhrăm ih. Tui amăng tơlơi hiến pháp ih ƀuh yơh. Hiến pháp và pháp luật Việt Nam công nhận ñu iâu quyền tự do tôn giáo. Tuy nhiên, trên thực tế, chính quyền diễn giải ñu iâu tùy tiện, ƀuh yơh, diễn giải tùy tiện, ñu ƀu tơlơi hơdră hăng tơlơi anŭn. Kơnuk kơna kơ tơlơi ñu blang brơi tơlơi anŭn ƀu găl hăng tơlơi phiăn hiến pháp. Tơdah ñu ruă ruê găl tui hăng tơlơi phiăn hrăm ar tơlơi hiến pháp Việt Nam lĕ ñu tŭm djơ̆ hăng luật quốc tế, tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu dưi ngă kơ sang ƀôn sang ôh, Dega ôh. Wơ̆t kơ ană Yuan ñu pô kơ kă mơ̆n. Anŭn tơlơi phiăn arăng chỉ trích tơ ñu arăng ƀuah tơ ñu abih bang bruă hơdră anai. Ih yap anai, Bộ Ngoại giao Mỹ vừa công bố vào năm 2025 về tình hình tự do tôn giáo trên thế giới. Phần 7, như ở Việt Nam, Hoa Kỳ nhận định là xu hướng chung của chính phủ Việt Nam trong tôn trọng luật pháp Việt Nam và tôn trọng luật pháp của thế giới, thực thi bộ luật nhân quyền toàn cầu. Ih ƀuh yơh, laih dơ̆ng kơ tơlơi Bộ Ngoại giao chỉ trích kơ ñu, ƀuah kơ ñu brơi ñu thực thi kiăng djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Yua tơlơi phiăn hiến pháp Việt Nam lĕ ƀu djơ̆ ñu áp đặt kơ tơlơi ñu ngă kơ ñu mơ̆. Hiến pháp ñu lĕ ñu djơ̆ mơ̆ng luật quốc tế, rĭm thŭn định kỳ kơ ñu nao ký kết tơlơi Việt Nam hmâo thực thi kơ bộ luật leh. Laih mơ̆ng anŭn ñu rơkâo vốn ODA hăng tơlơi kiăng djru mơnuih. Anŭn ană ƀôn sang kơ gĭt rĭm thŭn prăk anai ñu arăng tuh. Ƀơ̆ng wa ñu mă, ñu mă rup ană ƀôn sang tơlơi kơnap. Laih sang dŏ anai, laih jơlan anai, lu biă kơ ană ƀôn sang ta ƀôn anai ƀing anai hiư̆m pă. Ñu nao liệt kê danh sách anŭn. Či ƀing liệt kê danh sách. Liệt kê danh sách ñu nao pơ sang ih ñu čih ih anai lĕ yua lah lu arăng lĕ ană ƀôn sang ta ƀuah lĕ. Hiư̆m pă kơnuk kơna wai lăng ană ƀôn sang tơpơngư ta lĕ ƀu thâo đĭ kiăng. Yua anŭn ñu lĕ, yua anŭn ñu thâo tui anŭn hiư̆m pă hơnai ñu yap čih mă boh sang. Čih boh sang ih tŭm ih hmâo. Boh sang ih hmâo dêh hăng đa dua boh, ñu čih dua boh mơ̆n. Laih dơ̆ng mă hơnda sang anŏ ih sĭ, ih rông apui dŭm drơi, mơnŭ dŭm drơi, asâo dŭm drơi, eo dŭm drơi. Ñu tĕh abih. Tơdah ih hmâo djăp anŭn ñu yap ih sang anŏ ih thoát nghèo laih. Pơ ƀing mơnuih sang anŏ đa, rơmô đa hmâo lĕ mơ̆n. Apui đa hmâo mơnŭ mơ̆n anŭn dŏ hộ nghèo. Anŭn ñu djru hàng tháng prăk anŭn lĕ prăk ñu rơkâo mơ̆ng rơngiao ƀu djơ̆ prăk ñu. Yua anŭn jing ană ƀôn sang. Anŭn hơnai arăng dŏ ƀuah tơ ñu anai. Ñu yap bản báo cáo liên kết về chính sách của Liên Hợp Quốc chỉ trích Việt Nam vi phạm nghiêm trọng bộ luật tôn giáo nhân quyền hiện tại ở Tây Nguyên. Trong đó có vụ 11 tháng 6 vừa qua 2023 đã kết án nhiều người Thượng vì đất đai, vì cuộc sống thường ngày của họ, vì chính quyền áp đặt. Anŭn ta ƀuh lĕ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang lĕ arăng chỉ trích kơ ñu abih bang bruă hơdră. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ta ƀu thâo ôh, hơdră arăng thâo mă bruă Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Anŭn mĕt wa mông anai hlâo jưh mông tơlơi yit leh, bơni ta ƀăn ih pơ plơi, khăp pap ih sam lăng, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng, mơ̆ng đung tơlơi anai. Bơni ta ƀăn ih pơ plơi.